Bonjour Antoine, Solène. Vous sortez immédiatement du spectacle J'ai rencontré Dieu sur Facebook. Alors votre ressenti par rapport à cette pièce, questionnement Oui, bah alors, fort. moi j'ai beaucoup aimé déjà le jeu d'acteur. Enfin, je trouve que les acteurs jouent très bien. La fille aussi qui joue le rôle, la fille qui s'est radicalisée joue extrêmement bien, j'ai trouvé. Déjà, le jeu d'acteur. Oui, sur le jeu, Ouais. j'ai trouvé que la petite fille jouait très bien, rentrait vraiment dans son personnage. C'est assez Je trouvais impressionnant. que le début était plutôt plus sérieux et que plus on progressait dans la pièce, plus c'était tourné en dérision. En tout cas, le sujet était tourné en dérision avec la découverte du double personnage, Omar et Jordan Oiseau. Donc Est-ce voilà, que je vous trouve pensez qu'il y a une progression. que sur Internet c'est possible ce genre Ah oui, d'arnaque? ah oui, c'est possible. Oui, bien sûr. Bah, c'est comme ça justement que ça se passe. Est-ce que vous-même vous êtes méfiant par rapport à ça ou... Pas particulièrement. Ça, je suis pas méfiante. Mais oui, de près ou de loin, on a entendu des histoires sur le même schéma. Et je trouve que c'était intéressant parce que ça a récapitulé vraiment les signes quand même de la radicalisation avec la musique, etc. Donc c'était intéressant quand même pour des personnes qui... moi j'ai vu quelques documentaires déjà sur ça. C'est intéressant, mais comme on disait Antoine, à la fois c'est très sérieux, et de l'autre côté ça a été vraiment tourné en dérision vers la fin. Mais ça reste un sujet quand même très sérieux. Donc ça rend plus digeste? ça rend plus Voilà. digeste, ouais. C'est comme une comédie dans l'ensemble. Un peu d'humour quand même, mais ouais, c'est quand même un sujet très important. C'est vraiment d'actualité. Et vous êtes, comment dire, vous êtes armé contre ce genre de psychologiquement. Pour la radicalisation, Ouais. vous voulez dire? Vous pensez qu'il faut avoir des faiblesses pour être... Ah oui, nous, on est armés parce qu'on a conscience de tout ça, mais pour des personnes plus isolées, qui ont des difficultés familiales, qui ont moins accès à l'information, N'importe quoi, il y a la place des acteurs de la plus part. tomber dans le piège. Et aussi, c'est souvent des enfants ou des adolescents ou même des jeunes adultes qui sont très sensibles aux questions, qui sont très sensibles à ce qui se passe dans le monde, etc., comme on l'a vu. Donc c'est, oui, des personnes qui sont sensibles, il y a quand même des cibles. Généralement, ceux qui radicalisent ciblent vraiment ces personnes. Et aussi, voilà. Là, il y avait un drame qui s'était passé aussi dans la fille. Donc, Vous pensez que c'est un spectacle qui devrait être plus largement diffusé? bah, je pense que ça peut être intéressant et ça peut être vraiment important. Oui, plus de jeunes, il n'y avait pas beaucoup de jeunes Il n'y dans a la pas beaucoup de salle. jeunes, c'est vrai que... Plus de jeunes. Après, il y a des parents, mais il y avait aussi, je pense, des parents, mais bon, plus de jeunes. La moyenne d'âge était plutôt Ouais. élevée. C'est vrai. Oui. Enfin, ceux qui sont touchés sont surtout les jeunes. Oui, Mais merci beaucoup. Merci à vous.